Oh, hala. Sige nga, challenge. Oh. Kawayan mong kadang-kadang. Op. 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 Balik! May mabako dyan. Dito lang. Op. Tabingi. Ano na tabingi? Diba? Oh. Yan. Lang yan. Tabi-tabingi yan. Kailangan i-master mo yan. Oo, basta talaga magpahal. Laruan ganyan sa Cavite. Oo. Hinay lang hakbang kasi. Laki-laki ng hakbang mo eh. Maliit lang. Parang hakbang pusa lang ba? Oo. Before and after yan eh. Oh, diba? Oh. Oh, marunong naman. Dali ka na pala matuto eh. Oh. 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 Balik ka na rito. Oh.
sasabihin natin. Sumalok.